जों tabok thani tongo Anna Chandra Paraga tini sira takuk keha tiuma benman bai manjakjak tini bini saksori hamja hane khnagai tini ni sini takungni dire thani tongo tini bini khaklabo tiuma bemar hamja kaphajak hnai sakhowai tini buna nayani thani tongo tini sini cycle na lama sayani bagai tini lama khibui mafaijak tini जों yakungbai kosto khlai thanai bini nawa tarak nok puilani sini paithak jora sini video no naitongdi जों srai khai nongno phunuknai bini rugina जों tabuk sapaijak sini takungni nawa bini sal hamja hane जों nayani paijak naidi bini tube marok khaklabo thaijak जों asuk lama kasani himai kaya nongno phunani hanai tadi जों bobai kisa korok salai mande salai meya जों kisa salai naigrana acha nini ma ongmani busuk dukjak Ani rugi yang mana 9 mas kah 9 mas kah puila ongfu tuni tentrau na tentrau tentrok jai terus saklai ram jai tong tabuk tentrau dai tak bahe si system se mairok sama dai mai kom le mai kom wana masih sa doktor najak jak doktor najak jak tama doktor nai doktor hanba santi bazar pila najak po nung jafa kagas khlai gara de nai joto kagas thik khlai ai jibi rei ho jibi thangai skang pila 10 din tong ba kuma 3 din tong ba ya operation khlai jak ya lai rang paisa krini bagai singba sira sani lani kosto hnai tong badia doktor bo nong no thain tong di nong ni rang paisa kri ba no ang jehuk dera sibu phaidi ni sairi hoda tarang paisa bo krini bai thami ai to ut nai sambara thang thai thami ya tani jera chole jangai pe thangnai rang ti phaijale nai এরকম সিস্টেম নং না rangkrini bai thajang miya rangkrini bai thangdi ang tha wana masih sa kerhaya ira are yang ti hato yang bukhrabo dong bole bo tuni tentrau na tentrau dia ba bawa tentrau dia pen system ekoi kosto le mai to na kosto manai to doktor thaba operation no plan hai sia dai operation khaini ni saya operation plan sia yang na sanai ai ni sai to sei na to no tabuk rang krini nang tama doktor pithi chai ta na emani se kalai na to doctor tablet lari ni tablet ko salai ton jao bole kandar bubai hamya ham ya bura hamai tong na pura operation khai jala ham ya operation khan rangkri ya rang krei bokri babe khlai phabna se sini to ani bai birat kosto rang krini bai ini bai thangjang mi ai to wana singsa rugi nadi ini khajana te prasarok basakse khairok ma singsa tini kopala bodulha tini khakla bodulha tiu madai hnai na tamak dai hnai bana na cancer dai hnai mahase buji mandia lai nini thania kisa sangmang haina bare pasama kisa asmi nei lai kosto asmi nei lai thun hadda asmi nei lai ang kosto khle asura nai bana tarbo nong nai tungdi जों tabuk bubai tasa khoro sainai acha nang tabok khlai sini luku rok ni thania sini tripura sarak maya ganang ni thania tang sanjak chubasu ba tama sani musuk nang hana sugo se khlai lai to operation ko khlai jang ma ai sirno bang bo sansai to sing ti ko sauna to krisa ang bo kanaya lengaya brono borang bo santhuya bikya bisani biya tama kayang bawna santhai bau je bau khakamai rahla bo bawne maya ne upur na kya ya pari jubu jurong ma biya bade ma tal noi ma solai to ang sirna bi santhai ani ani kono biani bo tiana wang kono ani tahu bu baca tong ani bu hari dia kri kana tong ang bo bithogi apre brong bo naw brok tama khai nai sejadi khai manai khai mi ade ong nai bana lang samaya yesa bini bai sini video nai tong nai sini tripura sarak na ang koi jani musuo sini takukni bagai kisa jani ja mansak kha tongo hanlai 10 tia man 20 tia man ja phare ja khushi bana kasa subasu khlaini ongthakni ang koi jaga sini tripura saroni thania hanlai nini bomong ba porisai pasai khnar
Ani bumungha muti mohan Tripura, Hmm. parau ha ono Sundra par. Ono Sundra Parana. Yang kuai pang ni. Post office. Kuai pang. Distilai South na. Tripura. Halai selai kai nukana sini takuk ni rugina. Halai ang bises kai kojaga sini Tripura sarok na. Sini Tripura sarok bises kai kojaga bana kasa help kai mahalai hamnai ang ani video draya rairanai bini account number by mobile number bobai karangai personal bini account draya sasuba suklai halai hamnai ni ang jotni thangai koja. Adi bini rugi khub wanama singsan taha kirima singsan adi kuno balam bakrai emanisa arai yang bokrobu naidi bokrobu arai khub kharangma singsa wanama singsa tamo hanai ramsinai kini Tripura sarok busuksi bin maraklai tong kini rangko puisa karini bai busuksi dokter gambai nai tangmaya wanama singsa. Bini bagai noni thaniya অনুরোধ তিনি খাগানাং মায়া গানাং Tripura sarokno nok kusab bunok kainai padi ebong help khlai di bunok suba suklai di.